presentadas en México. Todo el mundo se preguntaba dónde se iban a mostrar estas evidencias y va a ser aquí en la Ciudad de México. Nosotros adquirimos los derechos. Va a estar aquí Edgar Mitchell, el sexto hombre que caminó en la Luna. Van a estar los investigadores más importantes de Roswell y todos ellos van a certificar. Resulta que hace poco se encontraron slides en una casa en Sedona, Arizona, y entre ellos había dos ocultos donde se ven los cadáveres, o el cadáver de un ser extraterrestre al cual se le hizo la autopsia, y entonces se trata de una evidencia que ya fue analizada, fue tomada entre 1947 y 49. No hay duda de que se trata de una evidencia auténtica. El 5 de mayo en el Auditorio Nacional ante 10,000. Auditorio, ahí estuvo Edgar Mitchell, el sexto hombre que caminó sobre la Luna, un héroe americano, una verdadera institución. Estuvieron también Don Schmidt, Tom Corey, Adam Dew, algunos de los personajes que van a participar. Claro, perfecto, muchísimas gracias, Jaime. Como bien dijiste, segurita Despierta América va a estar por ahí porque no nos podemos perder esta evidencia. Imagínate, exclusiva de ver estos cadáveres. Ojalá que venga mucha gente de allá. Claro que sí, ya vas a ver que sí, vas a ver que sí. Esto muchas gracias, Jaime. Ahora nos vamos con nuestros compañeros en las redes sociales. Maite y William. Muchísimas gracias. Y aquí estamos nosotros pendientes de todo lo que está pasando en las redes sociales. Así es. Muchísimas gracias a las personas que nos han mandado sus fotos de madre e hija para participar en una gran sorpresa para Thalía. Así es, mira, aquí Melissa López mandó su foto y este mensaje está súper cool porque puso: Despierta América, Thalía, hola, saludos desde Los Ángeles. Es muy importante que usted en casita ponga de dónde es. Ahí sigue mandándolo.